Mükhichiro. Khode nyitsarünü mükhichiro. Ihsanü Jisu tsü ihsa atsingse. Abinü süsü müpehjüre. Münyirü nengdang achomang. Jünü abi shangrü kangre. Jisu-nü jüba atsingse. Khyücho. Nü limih khyang visajüng. Nü nguchi atsa nguo. Ninglang liba au hechisoh. Khode nyitsarünü mükhichiro. Jisu-nü ih müpehjünung. Lungride abi itrorü, itrorü. Jisu ilang yuje ko akang. Korong ha. Tsingrangba-nü yocho atsingse le. Tsingrangba-nü yocho atsingse le. Tsingrangba-nü limih ya müichonü, abinü apu amüi amüi tsurü jücho. Sürünü abi chah yutsiro müsünung. Lede ya kangmünung nengdang abinü jücho. Abinü Jisu. Abinü Jisu. Abinü Jisu. Abinü Jisu. chiyalong shangdanung, künyang kang adumi khanung. Hütsüeko KBBS mücho mükünyang. Ade amünü nührü te yukheh yonung. Hütsü nyinungba nengdang süsü yuba choro. Sani kiki dushi. Ata ihsa sünyabanü class khüdu pangji khütang jüku. Chingilang ihsa education department nü nührü khyang jijünung. Atusü nührü khyang jijünung. KBBS müthang dashi nyinung müko jijünung. Hütsüeko chingilang tsü sürü khyang jijünung khangla, chinghiti class. Münyishio. Aparünü ihnü tsingdhingde sünü mülaling. Sünü sü müyonung. Tanye chinghiti class 1 lanü session anyüh, 2 lanü session anyüh, 3 lanü session anyüh. Session thüro nührü dunü laling. Atu nührü thsatsa müjünung, chinang nührü khyang thsatsa jünung, ko hütsü chinghiti class nührü khyang jünung. Hütsüeko hiba ya, hila young adult teacher, adorü adolarü khütoi rocho ya diyo. Young adult. Khüdu, anyüh, asang, nührü, ha? Nührü müya. Nührü müya tsü papa mapang. Nührü müya tsü chinghiti class khüde pamro mamo. Chinghiti class khe thimusuding. Chinghiti class. Hütsüla nyüh nyüh mano. Young adult teacher hütsüla nyüh nyüh mano. Young adult class hila nyüh nyüh mano. Arühnü Bible chicho, arühnü tula liro, nührünü, nührü examiner, nührünü arüh tsale, ama ikha report jünung, hütsüri ikha ji jünung. Teachers, münyishio young adult. Yishio kang alo? Münyishio. Nührü tsü arüh Bible khichoba, mahkhang la arüh dhing khichoba, hiri tsü nührünü dhing. Yishio kang alo? Okay. Chinghiti tsü kang thüre, thüre ki thüre yera class re. Hütsüeko la kimnü sa kang bamde, hitsü arüh kang thüre lanü, thüre, thüre ke thüre ne tsü, arüh chiba class tsü chinghiti chiba. Hütsüeko akhudiba, nührü, chingi yo team, chingi yo team chinung. Hütsülanü, examiner ti young adult teachers, session anyüh tu thoshe. Session thüro de kinma. Clear? Hütsüla anyüh tu thoshe. Atsa, atsa anyüh tu thoshe. Hütsüeko dikehre. Nyi libarü mürong ronung. Ya ni. Chingi yo team. Chinghiti class session, class 1 lanü session A rü khüdu ya. Chingi yo team. Nührünü ade chinung. One, two, three. Team akhuchinung. Münyishio. Master ti, chakang yo tsü, nyümong müipi, team ni. 2025 yo, Akhudiba nyümong ngamkeh yo, Ihsantinü I yuwang yere, ihnü arüh müdhele, ko abinü I yanglang irore. Johan 14 arüh 27. Next question. Next question. Chünye nührü thrüma müsuba lanü, tu nyichocho, nyitsarü asang. One. Bas. Chünye drama nü nyichoba tsü, ihsa ihrü azarü kangla, television nü, mükani, ihrü coaching, Tsingrangba te, dangkhidangnang. Chünye lang ihnü talent hunt lanü nyichehba tsü, ihsa pan, khüdunü khüdu trust thsanung la kile. Chünye ihnü hiba la skit lanü nyichoba tsü, ihsa azirü class khüde ihsanü khütang münaba, ihrü yocho münyinü müchatanü pümba tsü, amünyi tsü tsü ihnü nyichoche. Ihsa apümnü chiye khüdu ikesho, arüh nengdang khüdu ike dangchanung. Student tu chiye chaba atorü atolarü mükesho mütsa. Hütsüeko master ti ihnü question khüdu thsanung. Nührü tsü türonung bai. Ko nyasang ko tsünü. Nyasang. Nü khünang ko nyi akhunü tsü khüta türo. Chünye yo Bible. Palu palu class. Palu palu section. Chünye yo Bible türo khiyo nyasang. Tu. Khüdu lile, khüdu lile so. Nyanyi ro ko khüdu so ro. Khüdu so ro ko master. Pisa ko apa türo. Pisa ko. Mani ko. Lümkhi yu, lede yu singwa katsü, nührü mübüde khing, yangyaro mümübu hütsü khing. Ko hütsüla kha licho apüm biching hütsü kang nü müwanung ko ako linung chusha khüdu arüke. Anyüba yemo lümkhi yu tu nengdang sa, tu nengdang nührü lümkha tani, ta lede akünyang nü, nührü dangkhidangnang müipi, nührü sa, nührü sata Tsingrangba te yong Philippirü müya arüh tharo. Anyüba yemo lümkhi yu, khode Samuel nü Saul ngucho, Abüdongba-nü abi te yocho, ihnü nü te yoba nyitsarü tsü hiri. Abinü I müyurü michah yangthsa thsanung. Akhudiba Samuel, akhi thünye arüh kharin taku.